Wëllkomm hei bei engem neie Video um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Haut mat engem neien Opening. Mir hunn erëm hei eng cool Këscht, cool Produit. Mir hunn de Mega Lucario. Lucario, ech géif soen, dat ass eisem gudde Kolleg dem Arnaud vu Lëtz Mesh säin Favorite Pokémon. Jo, dann hoffen ech, dass deen eis haut Gléck bréngt. Sou, wéi der gesitt hu mer hei eng Figurin vum Lucario, Mega Lucario. Dann hu mer hei eng Kéier, wat sinn et, 5 Booster an dann eis Promokaart, eng XXL-Kaart an eng kleng Kaart, eng normal Kaart. An dann, jo, géif ech soen, fänke mer einfach un. Maache mer déi Këscht hei mol op. So. Hei eis Lucario Card aus. Hei och Code Card. So. Eng Kart Lucario Promo Card. Wéi der gesitt ganz cool gemaach. An dann hei eis Codecard. Kënnt der gär scanne wann der wëllt. Éischt ass vir wéi ëmmer. An dann hu mer hei eis Packs. Relativ gutt Mëschung muss ech soen. Mir hunn eng Kéier zweemol Mega Evolution, dann Journey Together, Destined Rivals an Surging Sparks, wat un sech ganz gutt Pak ass, well je nodeem dann de Pikachu zéie kann. So, an dann hu mer hei nach propper rausbréngen. XXL-Kaart vum Lucario. Gesäit een och nach besser, dat ass genau deen nämmlechte Déi, just am groussen. An da gesäit een nach d'Been vum Lucario, wat un sech mega cool gemaach ass, muss ech soen. Jo. An dann hu mer hei nach eis Lucario-Figurin. Kann sech op de Büro stellen oder fir sech Glécksbringer bei Tournoi benotzen, wéi ee wëll. Ass op alle Fall cool gemaach. So. An lo als Glécksbringer stelle mer déi einfach hinner. Dann denke mer enk un den Arno an dann maache mer eis Packs op. So. Ech géif soen, fänke mer einfach mol mat Journey Together un. So, fänke mer un. Den Komala. Eis Sténkbomm de Corinne. Dann hu mer de Schappet, dee seng Zong rausstreckt. Vläicht wëll en eng Glace, ech weess net, vläicht ass em waarm. Dann hu mer eise léiwe Vull, den Hopp, de Volcarona, de Marowak, Rock Scouting, de Squawkabilly, Iris Fighting Spirit an de Ludicolo wéi zwar feiert, cool, am Holo. Mir feieren awer net, well dat ass keen Hit, leider. So, hei Codecard, kann der scannen, éischten ass vir. So, éischte Pak keen Hit. A mer weider. Destined Rivals. Kucke mer mol ob mer Mew kréien. Äh, de Mewtwo, net de Mew. Mat dem Giovanni säi Mewtwo kréien. So, Impidimp. Schummich. Skarmory. Steven. Oh, Arven's Toedscruel. Arven's Toedscruel. Cool. Dann de Golbert vun Team Rocket und Entschuldigung, Team Rockets Archer. Dann Team Rockets Weezing. Arven Sandwich an Robscar EX hu mer. Okay, wéinst mol en Hit. Mir hunn eis beschwert, dass mer keen hunn. Lo hu mer een. So, Code Card. Wéi gesot, scannen einfach. Kritt mer sou. Éischten Hit vum Dag haut. So. Da maache mer Surging Sparks op, op in der Hoffnung, dass jetzt Pikachu ze zéien. Dat wär legendär, muss ich soen. Die Kaart ass elo eropgaange mam Präis nach weider, well se scho relativ héich war. So, Tandemaus. Speaker. Donphan. Cool. Ja, Fuecoco. Jasmin's Gaze. Registeel. Espatra. Speedbar nach eng Kéier am Reverse. Bronzon am Reverse an Landos am Holo. Okay. Dat war leider näischt. Schued. Hoffnung ass ëmmer do fir Pikachu. Eng geil Kaart. So, äh, jo. Hei, scannen, wéi gesot. An dann eis zwee lescht Pack vun Mega Evolution. So, da gucken wir mal. Electrike. Unary. Delmis. Numel. Reaper. Ninetales. Mystery Garden. Steelix am Reverse. Ui, also zweeten Hit. Clawitzer. Schéi Kaart. Ja, ass cool gemaach, muss ich soen. An Kyogre am Holo. So, bei Code kënnt der scannen. Hier hu mer awer nach en Hit, dee gëtt direkt gesleeved. Pokémon Gallery oder wéi se och ëmmer heesche gouf. An dann eise leschte Pak fir haut. Einfach Last Pack Magic. An da guck mal. So, Kovic. Sandshrew. Tarangela. Litleo. Magnezone. Oh, wann ech dat einfach hunn. Iron Defender, Grumpig. Hei hu mer erëm de Palms. Also Palms, dem Luc säi Lieblings-Pokémon. Raikou Reverse an den Hariyama, okay. Oh, ass okay. Hei eng Kéier de Code. Ah, ech géif soen, mir kruten zwee Hits plus Lucario Promocard. Kann ee soen, mir hunn der 3, wann ee ganz genau ass. Ech soen, dat ass okay, 5 Packs. Kann ee sech net beschwéieren. Ja. So. Wann Iech de Video gefall huet, loosst e Like do, abonnéiert gären. Da gesi mer eis nächst Woch erëm hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel bei engem weidere Pokémon Opening. Ciao!